kaisa mega gathering, mega mass gathering sini kumlungo, sini Maharashtra ni je Waji Mumbai, sini o kumlungo gathering mani, cung dolai ni, entire dolai ni arobo cung o mass gathering o, cung o program no masanan thai mani, tei sini takut proksa samuno ni, Sonda Joy Tripura, bo baro family no samuno ni, ingkai acom sa borok o program paimani kore parau kifil thaipuro kelimurate mongja kamini kecaro malpung by malpung nanglaye bo kisa bokrong injur sengka tika mai kisa khatika abono chung bo ukulogo paimani brong no nugoi pi paimani nugoi chung gari bathak diwoi sungkha tikna sungkha boroni epre jotto kisu chung chari naikha abo to ani dolai ni no ngei tamakhainai kini gari o boksawoi bono o mongya kamini chini YTF borok jotesto sajok thika borok ni saitok Mumbai mangnai tongoro borok ni sakthar Mumbai no o mongya kami PSO thaiye boni bokrok no joto dressing thaiye subai tabu bikiro ritongo tabu motamoti susto no tabu parau no thangnai tabu boni logi bo samuno ni borok tongo omoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek thainai asuk to injur sungjako haipano o bokrok maike padi tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai kan okaika dapur bo zaman saksuno jubaka oroni sini borom ganang dapur Polokes de Borma bo ham kaina naika supka bisi dogrika asa kelayo dapino bo o kesarok dikoreng kana bono kai chung sung mane brone gari to jetolane kolane feman ma borone gari to alto tege o garing hangkai borono khuda mane abong agortla digi thangopo ingke agortolane feman se bo agortlan feman femane chai ra jagna bo saya di jagai brownie gari mono kisa speed tangai sore di kata gari tasak nangai erpore abo hai jangri jagai ainau kisa bokrong nangka padi tangka bobo kaham kai seiman dia nin para boro takuk an para kai posing govin bare rasmani nung bo constitution iklai bo bidan sabha niklai 49 abo sabone andaro klai sabor sabo tuidul tong kai nung ko tini boroni phaimani meeting ya phemani khumulung meeting kiro phemani tabo narok abo bahai ken khani na abo bokroko kiro phebo gari thaisa beskang op tung sodai bathu ja bo bathu nena bathu taira phemani o gari no sisini ruka Ugarin to jumbo lokalar manya botot turu kabot sa ay kirang sai berat ka.